me. Baby, okay, okay. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those. Hal-hal yang sudah saya kembangkan yaitu menjadi lebih berani tampil, menjadi lebih kreatif, lebih berkolaborasi dengan teman, dan tidak lupa saya juga menjadi lebih tahu tentang OSIS dan kearifan lokal. Contohnya, pengertian, fungsi, dan tujuan OSIS. Selain itu, saya bersama teman saya Nisa juga diminta untuk mewakili simulasi pemilihan OSIS. Untuk di kearifan lokal, saya semakin dalam mempelajari budaya daerah seperti filosofi makanan dan pernikahan adat daerah, nyanyian lagu daerah, dan juga tarian daerah. Saya dan teman-teman lainnya juga sudah pernah tampil di sekolah untuk suku Melayu, Jawa, dan Karo. Untuk dokumentasi kegiatan P5, perhatikan lebih lanjut video ini. P5 berikutnya menjadi lebih bagus. Saya juga akan menjaga komunikasi dengan teman supaya tidak terjadi hilang komunikasi dalam berkolaborasi kegiatan P5. Saya juga ingin berterima kasih kepada guru-guru yang sudah membimbing kegiatan P5 pada semester 1.